Leraska makan sendiri, pintar loh teman-teman loh, adik Aka loh, mam sendiri loh, mam sendiri. Jatuh pelan-pelan. Iya nggak apa-apa. Enggak. Nanti ada di sini, nanti ada di dia maem. Nggak apa-apa. Yang udah jatuh maksudnya. Ya nanti dia nangis dong. Pinternya maamnya. Pinter banget sih le maamnya. Ya. Batuk segala ya. Kok batuk juga sih adik Aka sih. Wih. Tadi udah baca bismillah ya. Belum. Coba baca bismillah sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Terus Allahumma. Manunya main. Belum. Allahumma. Balik lana. Tuh. Temennya udah pulang. Banyak. Oh iya. Udah pulang. Ini kan udah malam. Sore. Sore sayang. Kan